Moin, leve Lüüd, mien Naam is Fresenhagen un egentlich bün ik ja jetzt hier, üm Göse to jagen. Aver hier lopen jüst poor Wildswien rüm. Un ik hebb jetzt zwar keen Caller mit, aver ik will trotzdem mal versöken, of ik dor nich een vun krieg. Ik glööv doch, dat is, oh, hier dor. Den much ik geern hebben. Dat is en Kieler. 80 Meter. Ik glööv, ik gah mal even rünner un versöök, of ik dor dichter ankaam. Mal even lucki lucki maken. 60 Meter. De olle Sau kummt op mi to. So. Luft anholen. Un ik hebb em. Also, de Swienebraden is al mal sichert. Schiet, nu heff ik miene Uhr nich instellt. Ah, is dat doch dämlich, ey. Moment, maak wi, ja, maak wi 3 Minuten weniger. Oh, so. Ah, denn maak wi op 12. So, goot. Dat lett ja lecker. Dat fangt ja goot an hier. Harm hett en Swien schaten. Ah, mal en beten gauer lopen. Tuck. 51 Meter. En Headshot. Ha, ha, ha. 523. Ja, dat is en mittelmäßigen. Entschuldigung. Dat ik hoosten müss. Meist sünd de ja, de Goden sünd ja över 1000, aver is egal. Is ok en beten mehr as an de Goos. So, jetzt stappen wi mal weer hen to'n Dings. Na mien Telt. Wo steiht de denn? Nee, nee. So. Dor. Aver de Göse hebbt ok de Snute vull, de kummt ok nich weer. Egal. Nu nehm ik mal an, dat wi hier disse Attrappen opstellen mööt. Ik glööv, dor fang ik mal hier an. So, wo heff ik de denn? Fangen wi mal an mit, oh, op söven heff ik welke. Op söven fangen wi dor mal mit an. Söven. So. Dor hen. Göse lopen meist immer in ene Richtung, ne? Wenn de freten. Heff ik kiene mehr? Weer dat bloots ene? Ik möch de doch geern alle in hebben. böven opnehmen. Söven. Dorhen. Ja. Mal en beten wieder weg hier. Nich all op een Bild staht. So. Dor een hen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, en beten rüchels. Hauen wi hier een hen. So. Dorhen. So. Inventar un de annern, dor heff ik sess von. So, Spöör weer opnehmen. Wo sett wi de denn hen? Söven. Ene hier. Guck. So. Ene dor. Zack. Dor kummt een hen. Back. Ha! Bün ja en starket Keerlke, dat ik de so in de Grund rammen kann. So. Dor noch een hen. Hä? Dor mutt woll en wecke Stee west ween. Dor kummt noch een hen. Klotz. Wo veel heff ik dor denn von? So, dat weren se. Köönt wi nu kieken, wo dat utsücht. So. Wo weer dat noch? Betreten. So. Oh, ik heff de al en beten dor na de Siede hen, ne? Dorhen. Ah, schietegal. So. Bloots mal de Schrotflinte laden. Wo laat heff ik dor? Ah, noch Tiet. So. Nu köönt de Viecher kamen. Tja. Ik bün so wiet. Wat löppt dor achtern? Dor achtern löppt wat. Bült Stene löppt dor. Na, dor köönt wi nix mit anfangen. Oh. Et geiht los, dat geiht los, dat geiht los. So. Ach, nu bün ik ja gespannt. Oh, ik sett mi noch mal even hen, glööv ik. So. De landen, dat gifft doch nich. Dor kummt. Hier, dor achter löppt een. Mann, laten de echt. Männlich. So, ik heff noch 3 Minuten, dat ik in dissen Deel noch scheten kann. Oh, hier, dor kummt noch welke. Ene. Wo is de annere bleven? Hier leevt doch noch ene. De is sogor weer verpisst. Dat Ding, dat klingt ja. Na kumm. 2 Minuten heff ik noch. Na kumm. Ja, kumm. Na Onkel Hermann. 20 Meter. So, jetzt fleit ik mal un denn will ik mal sehn, of ik de in de Luft krieg. Ja. Dat weer Nummer een. Haha. Oh, kann ik noch mal ropen, of ik dor noch een von krieg. Aver ik glööv nich, dat de kummt. Dat weer 't. Na ja, aver een, dat is ja immer wat. So. Also, ik hoop, jo hett dat Video gefallen. Un wenn ja, na ja, wieso ok nich? Un wi seht us weer in'n nächsten Deel. Seht to, tschüss.